Jotono no khulumkha tei ani khani hamjakmung chibai yapharwi ang tini social media o nukjaknani nangkha, tamni hwnkhe ani mung Soilendra Debbarma, Ramchandra Ghat, Post Office Bormaidan, Bir Chandra Thakur Kami. Tini ang social media o nukjakna nangma khai haise je chini Tiprasa rok je rajniti khlai tongnai rokno ang koio, chwng hainse chwng songkha kom, oro bulai toklai khe chaya, tamni hwnkhe chwng kaham khe uansuknani dorkar, tei chini Tiprasa dopha leader rokno bo ang kha bai khuk bai koio, tamni hwnkhe norok thansa wngkhai se chini dophano chap manai. Norok jodi thansa wngmaya hwnkhe chini dopha haino oroi poroi wngnai. Belai khe kha yogo, tamni hwnkhe koyek din swkang bo chini bubagrano daga chopo khlaikha. Oborok bo social media nukjak. Tei ang tini Tripura Mothani khoroksa leader wngwi kok samani ya. Ang tini Tiprasa wngwi ang tini norokno kok kwcharna bagwi manukjakha. Ang kebono tola swklwgwi kok sanani muchungya, tamni hwnkhe jotono chini jati ba chini Tiprasa bosong. Oboni bagwi ang Soilendra Debbarma abono kwchangna muchungo, chini je leader rokno ba neta rokno norok jodi seno thansa wngkha hwnkhe belai khe chao. Tabuk bo thansa wngya kho, o borok no ang kok kwcharo koio. Tamni hwnkhe chwng hainse songkha kom, buini dophano nai naikha hwnkhe chwng belai khe kharima sija, belai khe chwng oroi poroi. O dopha kisi tiya o se chwng bwswksa rajnitik ABCD A to Z pai tongkha. Obo khlaiwi tophano tabuk thansa wng tongma jora rogo obo hai wngmani chaya. Obo belai khe chaya. Norok nukkhuna thanai komo mo mas December ni 12 tarigo wanjwi dopharok Khowai Kolanpurni bazar kinaro colony o bolongni borok bai kokjagwi tongphuru borok kokjakha thikno, borok abono muitu khlaio. Borok 2-3 bosor wngkha muitu khlaimani, chati soklaio. Social media gila nukha, ang tini ang saichung samani baiya. Tamni hwnkhe social media kwbangma borok nukha abono. Hwnkhe norok uansuk naisidi, borok ni khai party jephang khai tonglaithun, phiyaba pal khai chati rok soklaiwi, mom rok soklaiwi borokno rally rok khai tongma nugo. Hwnkhe chini borok rok khai songkha chwng kom phano se rajnitigo belai khai party rok bisi hamjak abo saimaya, belai khe walaio, bulaio, toklaio, belai khe lachio. Leader tini chapjayani bagwino jonogono oroi poroi wngma tongo. Obo hai. Tei kaisa kok ang sanani muchungo, chwng je Tiprasa neta rokno, je dophani kok sanai rokno neta swrammani abo o Agartala jaga painani, building tangnani aboni bagwi ya. Nwng 12 lakh Tiprasani kok saka, nwng twrwk twrwk dophani samungno tangwi ma thango. Baksa baksa uansugo, ang neta wng thang khe Agartala jaga painai, obo hai wngnai. Agi rogo je nukmani pwraino aguli rogo jaga paiwi tong tongma nugo. Ang neta rokno benga mani ya, kubui kokno samani se. Dophani kok sao, aguli jaga paio. 12 lakh dophano obo bo phalsamani kwlai. Tei kaisa kok ang nokno kwchanani muchungo, tamni hwnkhe Tripurani rajnitik jotoi duitano, abo wngkha wansa bai Tiprasa. Abo wngkha wansa bai Tiprasa. Chwng uansuklaiya netarok ancholik ba regional party khlaimani kwbangma khlaikha agi rogo. Taktik khe chapjakha. Belai kheno bongno hambai, taktik khe chapjakmani bagwi. Hwnkhe abono ang sanani muchungo, chwng jesa phano dophano hamjakdi, jonogon hamjago, Phiyaba netarok hwnkhe orai porai wng thango. Seat seklaio, tamo wnglaio, ei jatrapot neta lete peta hima hai. Obo hairok ta wngthung. Ta agi rogo je wngma ta wngkha, tabukni je chini Tiprasa dophani kok sanai netarok, obo hai ta wngthung. Ang Soilendra Debbarma tini buini slai kotor wngna bagwi social media nukjakmani ya. Tamni hwnkhe o dopha ni bagwino ang bwkha saui kha nangwi tini social media o nukjak kokma saka. Obo hai. Abono khajani takhuk tei bukhukno ang koio. Norok rajniti no ta torjakdi. Chini borok rok kaisa kaisa tongo. Kwthang tongphuru phano se dophano hamjakmaya kaisa kaisa neta rok tongo. Phiyaba thwi thangphuru hwnkhe bini bwlwngo ba swmalwngo party ni flag se kaijak nuknai. Ang sana muchungma hai se o chekhra langa da borok rok bwlwngo beraimani abo kunu wngjakya, abo kaham se, tamni hwnkhe abo chini culture. Phiyaba thwina phuru phano se party ni janda rok thepai rio obo hai. Chwng chini Tripura hao chwngno agini simi yaphang simi chwngno, chwng chapjak wng phaimani, dera rimani, Bangali ni agenda rwngmani abo wngkha. Ang bumung kai saliya chini Tiprasa neta rokno. Puila swngkhe dophani kok sao, olo khai refugee Bangali rok bai rajniti thwnglaiwi gwdalwi rajniti agree wng thango. Nini demand kwrwi twtwino borok bai thangwi Tiprasani hamnani demand kwrwi twtwino borok bai jogdanwi rajniti thwngo. Amtwi hai kwbangma neta rok chwng nukha. Oboni bagwino tabukni je neta rokno ang khabo khube koio. Norok bo agini neta rok hai no dophano phalwi ta chadi. Dophani samung tamo hwnkhe 12 lakh dophani kokno saio hwnkhe kaham khe naithok khai choliwi thani. Khajani takhuk tei bukhukno ang koio. Norok nukha je jati, je jati komorna thang tongo, o jati chirikhoklaio, kwbangma salaio, chirikhoklaio, thangnani bagwi pohorni lama naituklaio. Chini dopha batwino je jonogonrok netani ukulok ukulok himwi chirikhoklaio, phiyaba chwng mungsani pohor maya. Oboni bagwino ang khajani takhuk tei bukhukno koio. Norok nukha South Africa ni Nelson Mandela tini dophani kok satani 28 bosor jelo ma hapkha. Aphuru bini dopharok sara Negro rok chirikhoklaiwi andolon khlaikha. Phiyaba borok African National Congress bai borok jogdan rikha. Boni jogdan riwi borok tamo wngkha Nelson Mandela jail ni yokkha. Borok jesa phano borok bolong bisingo tong tongthun, ri kher kwrwi hai, ri pharasa pharasa, langti langta hai khe tong phano borok jatino le hamjakna rwngo, dophano le hamjakna rwngo. Chini borok rok batwino, chini borokno ang langti langta tongo hinmani ya, ba Negro rok hai khe tongo hinmani ya. Chini borok rok batwino jonogon khe thik tongo, phiyaba o neta rok se kwthaya. Kung torjaklaio, sak sak torjaklaio, sak sak English kwrwng wngjaklaio, obo haino. Kwbangma borok rok tongo, agini simi, agibo chini borok sikito tongo, tabuk swk kwrwi hinphano agibo kung bes tongo. Oboni bagwino khajani takhuk tei bukhukno ang koio. Ang je kok sakha hwnkhe no 12 lakh Tiprasa hamjakgwno abo bo ya, ang hamjakdi hima bo ya. Ani je kok samano norok khanai naidi, ba ang norokno kwcharo obo hairok ta derwi thun. Aswk kok sanya ani kok paikha, Tiprasa ayuk lokthun, Tiprasa ayuk lokthun. Hambai.